Haleluya, yawng ngwipyaw kabu gara ai, chyeju hpring ai, simsa ai nhtoi rai u ga. Kalang bai rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, sakse tai nga u, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e sakse hkam na grai loi ai. Rai timung, sakse tai na matu yak la nga ai. Dai ni kamsham ai ni law law gaw sakse gaw grai hkam taw nga ai, rai timung, sakse gaw n tai taw nga ai. Ndai gaw anhte na matu mana maka sum kaba re. Chyum laika hpe hti mayu ai Mahte laika daw kaba 18 kaji 7 hpe hti na re. Myit kataw shara nga nga ai majaw, mungkan ga na ni dingnye lu ma ai. Myit kataw shara n nga hkra gaw n rai lu ai, rai timung, myit kataw shara shabyin dat ai wa gaw dingnye lu ai. Mungga hta hpa tsun a ta? Myit kataw shara shabyin dat ai wa gaw dingnye lu ai, sakse n tai ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni, sakse n tai ai majaw masha law law hte gaw, Karai Kasang a mai kaja ai sakse hpe n mu lu ai. Myit kataw shara shabyin ai ngu shaloi sakse n tai hpe tsun ai rai nga. Dai ni anhte sakse hkam ai, sakse n byin ai. Kaja ai lam anhte grai tsun ai, rai timung, anhte na asak hkrun lam ni, dai mai kaja ai hta anhte n hkrung ai, n hkawm ai, n sa ai. Nang gaw anhte ni hpa byin a ta ngu shaloi, myit kataw shara shabyin ai hte sha bung nga ai. Dai majaw myit kataw shara nga ai majaw mungkan ga na ni dingnye lu ai. Yawng gaw myit kataw shara nga ai. Dai ni myit kataw shara gaw hpa rai ta? Nang ngai na asak hkrun lam mungga hta n tsap yang myit kataw shara sha re. Nang ngai na asak hkrun lam Karai Kasang a mungga hta n hkawm sa yang, masha law law a matu anhte gaw myit kataw shara sha rai. Dai majaw myit kataw shara nga ai majaw mungkan ga na ni dingnye lu ai. Abraham hpe Karai Kasang jaw ai shaman chyeju gaw, na a marang masha law law shaman chyeju hkam la lu na, ndai Abraham hpe jaw ai shaman chyeju gaw Madu Yesu Hkristu a marang hta kamsham ai ni yawng hkra hte a matu mung re. Teng gaw, na a marang masha ni law law wa shaman chyeju byin nga ai i? Na a marang hta dingnye byin nga ai. Masha ni law law gaw dingnye hkrum nga ai, ndai hpe anhte myit yu ga. Nye a marang hta, nye a dinghku hta, nye a uhpung uhpawng hta, ngai tsap ai shara hta, gade ram Karai Kasang a shaman chyeju byin nga ai. Ndai anhte na matu myit shara rai nga. Dai gaw Chyum laika hta tsun ai gaw, myit kataw shara n nga hkra gaw n rai lu ai. Ndai gaw anhte hpe chance jaw da rai nga, anhte tam taw hkaw hkang rai sa. Rai timung, ndai gaw matut na anhte sadi ra gaw hpa ta ngu shaloi, myit kataw shara shabyin dat ai wa gaw dingnye lu ai. Myit kataw shara shabyin ai wa n rai na matu ahkyak ai. Dai majaw galoi mung tsun ai masha ni law law gaw, anhte kamsham ai ni na asak hkrun lam gara hku hkawm sa nga ai ngu hpe yu ai, kaning rai nga ai ngu hpe yu ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe yu na shanhte gaw, shanhte na asak hkrun lam hpe gaw gap taw ni re. Dai majaw ni kamsham sai anhte na asak hkrun lam gaw, myit kataw shara shatai wa, shabyin ai wa n rai na matu sadi ra nga ai. Dai ni anhte n-gup n kaw na gaw Karai Kasang, Karai Kasang nna grai tsun taw timung, tatut hta e Karai Kasang hte n htan shai ai lam ni lawm wa yang, myit kataw shara re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, masha law law anhte a marang hta chyeju hkam la lu na matu re. Chyeju ngu shaloi gaw, htani htana de seng ai, hkye hkrang la ai chyeju anhte a marang hta masha law law hkam la lu wa na matu, dai ni nang ngai hpe Karai Kasang mungkan ga kaw tawn da ai re. Dai majaw nang gaw Karai Kasang hpe n chye ai mungkan masha ni a man hta, shanhte a myit kataw shara nang n rai u ga, shanhte ni yu na n-gun lu let, asak hkrung ai Karai Kasang hpe mu wa ai lam she rai u ga. Kasa ni na asak hkrun lam hpe yu ga, shanhte na asak hkrun lam ni, shanhte hpe mu ai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ma ai. Shanhte a nsen hpe na ni yawng mahkra hte gaw, Karai Kasang a mai kaja lam hpe na lu ma ai. Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang ngai na asak hkrun lam gaw, masha law law hpe myit kataw shangun ai wa n re ai sha, masha law law hpe chyeju hkam la shangun ai wa, masha law law hpe dingnye hkrum shangun ai wa n tai ai sha, masha law law hpe chyeju hkam la shangun ai wa she tai ga, ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Abraham gaw masha law law hpe shi a marang hta chyeju hkam la shangun nga ai dai ni du hkra, Dawi a marang hta mung, Israela amyu masha ni Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu ma ai. Dai gaw Chyum laika hta grai naw rawng ai. Dai gaw dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang nga ai dinghku, na a dinghku, na a mare buga, na a nawku hpung, na a uhpung uhpawng hta, na a marang hta shaman chyeju hkam la lu she rai u ga, na a marang hta masha law law gaw kabu lu mu ga, na a marang hta masha law law, dingnye hkrum ai, dingnye lu ai, dagam dala hkrum ai ni n tai u ga, anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga hta sadi sahka let, ahkying aten shagu hta Karai Kasang hta manoi na dai mungga hta hkawm sa nga ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Mungga hkam la sai ni yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw let lam woi ya nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.